Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back with me Cagum. Yoi, minggu kemarin ya, setelah kita bahas tentang spion Jet X10R di Ninja Hijau, Hilud Jauh. Enggak, ini dikasih nama si Hulek. Jadi setelah kita bahas tentang spion Jet X10R kemarin, PC apa ya, penglihatannya kayak gimana, terus view-nya kayak gimana pakai kaca spion Jet X yang sebesar itu. Ini replika ya, tapi terus berapa harga spion Jet X-nya. Nah, di video yang sekarang kita bakal kita bakal dengerin gimana nih suara dari si Hulek. Karena si Hulek ini udah dikolaborasikan dengan paket produk dari DX Generation. Nah, ini tuh paket knalpot dari DX Generation, dan ini tipe RPR short. Bedanya long sama short ada di mana, El? Berarti kalau misalkan tipe yang long, headernya panjang. Kalau header apa selincer? Selincer? Selincer kan salah. Jadi untuk tipikal yang long, si selincernya ini jauh lebih panjang, selincer DX-nya. Tapi kalau yang tipikal short, ini selincernya sekitar seginilah kelihatan. Tapi ini di instalasinya ada kendala ya, El? Kalau misalkan pakai footstep yang ori, karena ini headernya tinggi, agak mentok ya. Tapi kalau misalkan pakai underbone yang ini udah lebih enak gitu, udah lebih pas masangnya ya. Nah, untuk kalian nih yang kepo, untuk harga knalpot DX Generation Racing RPR short ini harganya ada di sekitar 1,8 juta. Nah, 1,8 juta itu udah dapat apa? Kalian dapat paket knalpot ini tuh full system. Dan yang penasaran suaranya kayak gimana, mari kita nyalain. Coba El dinyalain. Ini udah ngerekam. Oke, kita nyalain ya. Kita turun, set. Nyalain aja El, masuk aja nggak apa-apa ke frame. Biar gua nggak usah gerak-gerak, nanti El langsung yang nyalain. Ini owner motornya. Oke, ini untuk suara DX Generation dalam idling normal. Ini belum digeber, ini suaranya masih normal. Kita dengerin dulu suaranya kayak gini. Oke, nah itu untuk limit knalpotnya di atasnya. Untuk karakter suara atasnya dapat, dan ya ini untuk karakter suara di RPM yang standar kalau lagi manasin itu kisaran 2000 sampai 1300 sampai 2000-an. Kurang lebih suaranya kayak gini. Kita dengerin lebih dekat. Sekali lagi tapi jangan terlalu full. Oke, ini untuk suara knalpotnya ya, kedengeran. Kita coba riding ke depan, muter doang biar kalian tahu gimana suara DX Generation kalau misalkan dipakai riding. Nah, ini RPM bawah. Untuk suara ngebas halus ya, ngebas gitu. Enggak, ini tipikal short, tapi menurut gue ini ngebas gitu. Enggak cempreng, enggak gimana. Nah, untuk karakter suaranya kayak gitu, gua geber di sini. Kita ke arah kiri aja ya, biar jalurnya lebih kosong. Oke, kita mulai di atas 5000 RPM. Ini suara DX. Anjay, gua kira kosong ternyata macet cuy.
ada ini, ada mobil ini trouble. Kayaknya asnya patah ini. Nah, ini suara DX. Waktu sebelumnya kan gua cobain DX X5 ya, punyanya Wisnu. Itu karakternya, knalpotnya bentukannya itu lebih kecil ya. Knalpot X5 itu bentukannya lebih kecil, sementara yang ini RPR yang short ini kelihatannya bentuk selincirnya agak gede. Suaranya lebih ngebas, sementara yang Wisnu itu lebih apa ya, lebih kenceng suaranya. Ini gua berdasarkan opini pribadi dan pendengaran gua ya, bisa beda-beda tiap orang. Tapi kalau misalkan mau agak adem, kalem, kayaknya dibanding DX Generation yang X5, jatuhnya lebih enak di sini deh. Kalau yang suka yang adem-adem gitu ya. Jadi kalau kalian yang sukanya kenceng-kencengan suaranya, kalian bisa jatuhin pilihan ke X5. Oke, kita putar arah aja. Agak rame ya, padahal ini udah masuk hari Senin, Lebaran udah beberapa hari terlewat, tapi situasi jalan masih rame. Ini style motornya emang nunduk. Masih macet ternyata. Oke, kurang lebih karakter suara DX Generation dari RVR tipe short ini kalian udah bisa dengerin sendiri ya. Suaranya kayak tadi, dan ya selera sama pilihan balik lagi ke kalian. Kalian lebih suka yang mana? Sama DX Generation yang gua review sebelumnya, yang X5, itu balik lagi ke kalian. Jadi itu aja sih portion and review knalpot DX Generation RVR short
di Ninja All New 250 Fi. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe my YouTube channel. And bye-bye.